Salebetipun wonten Sela Payung piyambakipun kepanggih kalian Nyai Widyanangga. Nyai Widyanangga menika abdi kinasih saking Kanjeng Ratu Kidul. Ingkang dipun utus kalian Kanjeng Ratu Kidul nyusul utawi madosi wonten putih Raden Danaktawijaya. Kepanggih. Halo, kita ketemu lagi di kesempatan kali ini. Kita mengunjungi salah satu petilasan dari salah satu pendiri Mataram, yaitu Danang Sutawijaya, yaitu di Lebeh Kayangan. Tempat ini mempunyai sejarah yang cukup panjang sebetulnya. Sebelum Danang Sutawijaya sendiri menjadikan tempat ini sebuah tempat sesirih beliau, dulu pernah didatangi juga oleh para penguasa Majapahit bahkan sebelumnya, dan pasti Anda penasaran. Mari kita coba masuk ke sana. Pasca bergulirnya wahyu ke Prabon Kasultanan Pajang, babat alas Mentaok pun dimulai. Perdikan dipimpin Ki Ageng Pamanahan ini berkembang dan tetap memegang janji yang sudah diucapkan Pamanahan bahwa Mataram akan selalu setia di bawah pemerintahan Kasultanan Pajang. Tapi tidak demikian dengan Dananjaya. Pemuda yang juga dikenal dengan nama Danang Sutawijaya ini begitu gelisah. Di tempat awal kita masuk ini ada semacam gerbang ya dulu sepertinya, dan yang dari kita lihat sepertinya dulu ada semacam gapuranya gitu, tapi sudah nggak ada. Dan dari artefak yang kita lihat ini menunjukkan bahwa tempat ini sangat lama sekali. Semakin penasaran kan, kita masuk ke dalam. Di tempat pertama ini kita akan bertemu dengan namanya Selo Betek. Selo Betek ini dulu merupakan tempat yang Danang Sutawijaya ketika pertama kali melakukan munajat di sini, melakukan sesirih di sini, dan beliau sempat beberapa saat bertapa di tempat ini. Sampai sini. Tentang suatu ramalan akan suatu kekuasaan yang lebih besar dari Pajang, yang diramalkan berasal dari bumi Mataram. Bagaimana tidak, selepas Ki Ageng Pamanahan wafat dan diikuti mangkatnya Sultan Hadiwijaya, Sutawijaya merasa ini saatnya untuk mewujudkan ramalan itu. Tapi dia masih merasa gaman dan memutuskan menapak tilas leluhur-leluhur tanah Jawa yang diyakini juga tempat di mana semua dimulai. Tersebutlah Kahyangan di Wanagiri. Tempat yang dulu konon pernah disinggahi Airlangga dan Narotama saat geger Worawari, dan juga konon pernah disinggahi Raja Majapahit ini, merupakan tempat yang dipilih Sutawijaya untuk mencari pencerahan atas kegundahannya. Awalnya beliau menepi di Selo Betek. Di tempat ini dia bertemu dengan wanita tempat bernama Nyai Puju atau Huju. Konon melayani semua keperluan selama di tempat ini. Cerita tentang tempat ini, Selo Betek ini merupakan tempat mengawali di mana perjalanan spiritual seorang Danang Sutawijaya ketika beliau sedang mencari wahyu untuk kerajaannya kelak, yaitu Mataram, yang pada saat itu memang baru saja dirintis. Tempat ini Selo Betek
menjadi tempat pemberhentian Pangeran Senopati atau Danang Sriwijaya pada awalnya. Setelah sekian saat beliau bermeditasi di sini, beliau merasa tidak menemukan apa-apa di sini. Dia bertemu dengan Nyi Puju, kemudian disarankan untuk lebih ke atas lagi dan beliau akhirnya berpindah tempat dari Selopeda ini. Ngomong-ngomong, banyak yang nggak tahu mungkin ya, tempat ini merupakan mata air dari sungai yang cukup legendaris di Pulau Jawa, yaitu Sungai Bengawan Solo. Itu mata airnya dari sini. Jadi kalau Anda mungkin belum tahu, di sini awan. Kita berada di saat selanjutnya, yaitu Selo Penangkep, dua batu yang saling berhadapan, jadi seakan seperti pintu gerbang menuju ke tempat di mana Danang Sriwijaya kemudian bersisir, yaitu di Selo Payung. Setelah beberapa saat tidak menemui pencerahan, Sutawijaya berpindah ke tempat yang disebut dengan nama Selo Payung, melewati Selo Penangkep, sebuah batu yang bertautan seperti sebuah gerbang. Dan di Selo Payung inilah Sutawijaya ditemui Nyai Widyanangga, Abdi Ratu Kidul, yang diutus untuk menyuruh Sutawijaya agar tetap berada di situ. Tidak lama kemudian, terjadilah pertemuan antara Sutawijaya dan Kanjeng Ratu Kencana Sari, Ratu Pantai Selatan, dan terjadilah pencerahan dan kesepakatan akan ihwal penguasaan tanah Jawa yang akan didukung bala tentara Laut Selatan. Saking pundi kok? Saking Solo, dalam nami Kanjeng Nuki saking Keraton Solo. Ini beliau adalah asma Pak? Asli di Suwarto. Nggih, Paring Asma, sing nggih. dalem bentuk Surakso, paring moyo. maksudnya BI Surakso Warismoyo. Beliau merupakan guru kunci di tempat ini. Dan ini pada nyun perso mau tanya nih, mungkin masyarakat ada yang belum tahu di Selo Payung ini menika menapa? Selo Payung menika prosesipun petilasan pertapaan. Nggih. Miturut sejarah kalangan menika prosesipun petilasan pertapaan. Nggih. Pertapaanipun Panembahan Senopati. Nggih, nggih. Miturut sejarah Raden Danang Sriwijaya tapa wonten mriki pertama wonten sangandhapipun Selo Pethek kala wau. Nggih. Salebetipun wonten Selo Pethek piyambakipun kepanggih kalian Nyai Puju. Nyai Puju menika asli penduduk mriki, damelanipun pados kajeng wonten wana mriki. Kepanggih Raden Danang Sriwijaya dipun utus padosi napa sak ingkang dipun betahaken sadangunipun wonten mriki. Nggih gandeng sawetawis dangu wonten sak ngandhapipun Selo Pethek piyambakipun dereng pikantuk ilham lajeng pindah wonten Selo Payung. Salebetipun wonten Selo Payung piyambakipun kepanggih kalian Nyai Widyanangga. Nyai Widyanangga menika abdi kinasih saking Kanjeng Ratu Kidul. Ingkang dipun utus kalian Kanjeng Ratu Kidul nyusul utawi madosi wonten putih Raden Danang Sriwijaya. Panggihipun wonten mriki namung piyambakipun dipun janji kalian Kanjeng Ratu Kidul mbok bilih dereng dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul. Nyai Widyanangga kala wau mboten pareng wangsul ngidul. Gandeng nggih wonten mriki panggih wonten mriki dangu-dangu dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul. Panggihipun wonten sak ngandhapipun Selo Payung.
Kanjeng Ratu Kidul kepanggih Raden Danakta Wijaya ngendika mbok bilih Raden Danakta Wijaya menika kersa mundhut garwa kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul sanggup bantu menapa kemawon sing kersane Raden Danang Sutawijaya. Siramipun wonten nginggil, wonten salebetipun kedung siraman. Salatipun wonten sak nginggilipun kedung. Itu nginggil sebelah menika Nggih. nggih. Nggih, gandeng nggih. Pas nembe lelangenan wonten salebetipun kedung siraman. Antawisipun Raden Danakta Wijaya kalian Kanjeng Ratu Kidul menika kamanusan. Ingkang manggi Ki Puju. Ki Puju mlebet wana mriki tujuanipun madosi Nyai Puju. Nggih. Nyai dereng panggih Nyai Puju, Kanjeng Ratu sampun mangertos rumiyin bilih sampun kamanusan. Kanjeng Ratu kaget. Sak kagetipun Kanjeng Ratu kala wau nyaotos beh ingkang kagem pirik Raden Danakta Wijaya mawut wonten salebetipun kedung. Sak mawutipun tesbih kala wau Raden Danakta Wijaya ngendika mbok bilih tesbihipun mawut ana gedung kene ora apa-apa mungsuk lawas enggalih yen ana anak putuku sing nampak tilas ana punden kene pertapanku kayangan kene nemokake watu utawa nggonake banyu saka kene kena kanggo piandel. Wonten ngandhap nika nggih. Nggih gandeng kamanusan. Kanjeng Ratu Kidul ngendika mbok bilih Raden Danakta Wijaya sampun kepareng lengser singing mriki. Asak sampunipun ngaten Raden Danakta Wijaya ugi ngendika, "Oh ya nek kersamu kaya ngono, aku sanggup dadi garwamu sak turun-turunku Ratu Tanah Jawa. Mung aku duwe penjaluk, abdi kinasihmu Nyai Widyanangga tak jaluk njaga utawa ngratoni punden kene sak lengserku saka kene." Sak sampunipun ngoten Nyai Widyanangga bisa sanggup njagi utawi ngratoni punden iki sak lengseripun Raden Danakta Wijaya. Namung piyambakipun ugi nggadahi penyuwun kalian Raden Danang Sutawijaya. Penyuwunipun mbok bilih mangke Raden Danakta Wijaya menika saged jumeneng nata saben taun nyuwun dipun kintuni gantos. Gantos ageman maksudipun. Pramila ngantos sakmenika wonten laban ing kraton. Nah, Raden Danakta Wijaya sak lengseripun sengking mriki lajeng babat wana mentaok saged jumeneng nata bergelar Panembahan Senopati. Sak sampunipun Panembahan Senopati dangu-dangu dipun tapak tilas kalian Kanjeng Suratadu. Sami toponipun wonten. Nggih. Bilih menika sejarah singkatipun. Nggih. Itu tadi sejarah dari tempat ini. Saya coba menerjemahkan secara singkat di dalam bahasa Indonesia ini. Tempat ini dulu merupakan tempat yang utama setelah Danang Sutawijaya tadi di Selo Bedek tadi, dan kemudian beliau bergeser ke Selo Payung ini. Di sini beliau mendapat pencerahan dan bertemu dengan penguasa Laut Selatan yaitu Kanjeng Ratu Kencana Adisari atau Kanjeng Ratu Kidul, dan terjadi kesepakatan bahwa beliau akan menikah dengan keturunannya dan akan membantu keberadaan dari Mataram Islam. Jadi tempat ini juga nampak tilasi juga oleh penerus Panembahan Senopati yaitu Sultan Agung Hanyokrokusumo. Jadi tempat ini bisa dikatakan tempat yang penting dalam perjalanan Mataram Islam.